All India Radio Kohima. Khihni khipung khinu nimung tuku kam 2101. Kheakü inchi thuruk kimga arükheak thürü tsokhi yanalande isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khihni apsu thiyu susha kenuk tsüla hode kheahsoshihchoh. Akhuhde adungto yumukbo. Vice President M Venkaiah Naidu nü athakhi Nagaland ching zuzu jaki jara rhimobo ju nana arhimopü adungto ah. Governor Professor Jagdish Mukhi nü athakhi Nagaland ju a athunuzürü ngühkhe lakhi ching mihtsürübonü ato rhimokukde la. Tüsho Shamator Chessore Assembly Constituency yo by-election thsungkheak election observers bo ju Tuensang khiunga ludo. Thiyu sushakbo akhina shuhsüde khülang a soshihchoh. Vice President M Venkaiah Naidu nü athakhi Nagaland jaki jara rhimobo ju rhimode la tütüshe nana arhimopü yihnüpü khülang ah de thado. Apinü athakhi ato kiulongthsüpuhnü limthode alakhi Team India tüsho state ching mithan kiulongthsürünü bebah alakhi tüsho kiulong councils ching local bodies nü bebah rukhüh arihako thsüde arhimobea. Ju hodenü lang zuzu jaki jara ju alabah. State ching apopu infrastructure projects bo khimshuhjihkhi ching Naidu hode thiyu thayukjihde alakheah. Nagaland ju a khah rhimo handicrafts bo thsüde alakhi ching mihtsürübonü sühzah kukide rhimokhi hode mütsankhitde alakhi dünkheak apinü athakhi puhtsü puhtsü sectors ching ahihbe mürhimoyide alakhi thado. Vice President nü athakhi küyimki jaki jara rhimobo ju yihnüpü lakhi ayannü rhimode abanü arübe kambo ching state thsungkheaknü alü alüngükhi ju alabah de thado. Atsü limbekhi dünkheak thiyu thakhi ching apinü apopu schemes bo tüsho programs bo ju muzokheamde tüsho thiyuronü mihtsürübo khiungkuka aloshihpü mükheahshihdo. Vice President kilim akinjihde cultural münchi khülang ju thsakhambah Niathu Resort Dimapur ching Thursday arü lim ludo. Tsüngre khülang Dimapur ching binkheam dunglim Naidu ju a zodo yapsu Dimapur Airport chingnü chamachihdo. Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi, legislators bo tüsho state protocol officers bo lung apopu ato ashangrübo hode Vice President kilim airport chingnü biachihdo. Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi nü athakhi Nagaland ching athunuzürü ngühkhe ju ato la. Mukhi nü athakhi state ching samrü shihcham ngühkhe ju kam 15 chingnü samrü tüsho 25 shihcham ju kam 0 chingnü 48 bo lah de thado. State ching Vice President M Venkaiah Naidu nü apopu sorkar buildings bo khimshuhjihkhi münchi ching Governor hode thiyu thayukjihde alakheah. 58 Shamator Chessore Assembly Constituency thsungkheak by-elections lupü lakhi kheahbah General Observer Nagarajan M tüsho Expenditure Observer RA Tayani arübo ju Tuensang khiunga ludo. General Observer hode constituency rhuakheahde yübah atünato rhimobo ju kheahdo tüsho candidates bo yo nomination 642 berungdo. Deputy Commissioner tüsho District Election Office Tuensang hode observers bo kilim constituency ching election lupü lakhi thsungkheak atünato de alakhi rhimobo ju akhikühnü mükheahshihdo. Tüsho District Election Management Plan ju DC Office Chamber ching jihdo. Tümükhüh thiyu keokhibe lakhi yungsho complaints lakhibo ju office kim ching observers bo lung mükheahshihpü kuklah. Nagaland Chief Electoral Officer V Shashank Shekhar hode wini video conference hode District Election Officers bo alala lung küdang bindo. Yungpü khinu khülang kam 2022 ju qualifying date zokhi ching photo electoral rolls yo special summary revision kheak chingkihde alakhi rhimorhibo dünkheak küdang hode atsangachihdo. District Election Officers bonü arü yo maba dükde arhimokhi thsungkheak CEO nü asühkhi mükheahshihdo. Tüsho alalanü kim akhuha ajihkhi ching dükde rhimo ju arün thsüshihpü thado. Apuapu pre-revision rhimobo Aso voter registration alak mihkhi thsülangpü jurübo ju kheahlodo. District officialsbo hode nüshe arü district ching lakhi lümkhibo mükheahshihdo. Electoral roll tüsho systematic voter education tüsho electoral participation lümkhi dünkheakshe arü hode atsangachihdo. Nagaland Board of School Education hode amükheahshihkhi ju a class 8 tüsho class 9 sorkar schoolsbo thsungkheak phase 1 final examination ju khipung khinu 25 chingnü ründe offline mode lupü mükheahshihdo. Board kilimnü thiyusheak akhiukshihkhi ching thakhi private schoolsbo alalanü aso assessment pattern yanshihpü tüsho rukhüh routine thsakhamshihpü thado. Class 8 tüsho class 9 yo subject alala thsungkheak question papers yo blueprint ju board yo portal www.nbsenl.edu.in ching zojihlah. Board yo registered institutions yo akubo alalanü phase 1 examination thsungkheak buhtsü buhtsü subjectsbo yo blueprint ju amükheahshihpü tüsho thsangyurübo kilimshe tha ahuhshihpü mükheahshihdo. Ha All India Radio Kohima chingnü thiyusheakbo mutuklode kheah soshihchoh. Berü kheaknü tsührü kheak HIV tüsho syphilis tukthsü 94 dünkheak atünadobe yusheak mükheahshihchoh. Nü khungarü hanbah akhuhbe khinu mahsam lachoki thükheak chingnü HIV tüsho syphilis tukthsü lashi mülanü kheahang. Khungarü hanbah alakhi HIV kihrü berünü HIV tukthsü ju anihbe tsührü kheak 94 thsüde atünado kuklah. Lümkhinü positive lakhi ramkhitbanü nü tsührü kheak mürhakshihpü thsungkheak treatment lubah. State ching lakhi sorkar molyambo ching HIV tukthsü kheahpü ju a akeangnü lukukde lah. Ha yusheak ju Nagaland State AIDS Control Society hode nüsa kilim hanbah arüjihchoh. Nagaland Agriculture Production Commissioner tüsho Mission Director Y Kikheto Sema lung Focus Nagaland yo officers yo team khülang hode FAO India yo officials bede alakhi lomi thsungthsürü Tomio Shichiri lung rukhüh thsürübah küdang khülang ju Nagaland House Dr. Abdul Kalam Road, New Delhi chingnü ludo. State ching thulu thsükhi shuhkihpü thsungkheak aso rükri tüsho farming technologiesbo lapü atungdo lakhi dünkheak asukachihdo. Nagaland ching üni COVID-19 tukthsü rheakhi aso 13 tholodo. Kheakü alalanü thsürü kambah le state ching tukthsü rheakbah alakhi ju a 31,410 kamdo. Üni Dimapur ching tukthsü rheakhi aso thüne tholodo. Kohima ching mahsam, Mokokchung ching mahne, tüsho Phek ching khülangde tholodo. State ching kheakü atsüngokhi ju a alalanü thsürü kambah le 59,485 khiungdo. Üni tukthsü rheakbah alakhi khülang ju shedo tüsho kheakü COVID-19 tukthsünü ashekhi ju a alalanü thsürü kambah le 6,669 kamdo. Mokokchung Division Divisional Forest Officer Dr. Cindy Tula hode üni Motor Awareness Campaign khülang ju Imkong Place Police Point Mokokchung Town ching tankihjihdo. Campaign hode kiulong councilsbo, JFMCs, BMCs, Forest Range alala hode Amur Falcon wuhnu arükhi jia amükheahshihpü tüsho mütüm shi atünadopü thsungkheak küdang lukhi ju alabah. Wildlife Protection Act kam 1972 bukkhüp provisions dünkheak atünadobe mükheahshihpü tüsho bookmarksbo ahuachihpü thsülah. Campaign ju a Mokokchung Forest Division hode wildlife amükhip kam 2021 leangkhi ki ching thsakhamjihlah. Nobel Peace Prize ju journalist Maria Ressa, Philippines tüsho Dmitry Muratov, Russia kilim arü countriesbo ching freedom of expression thsungkheak rhimokhi chingnü jihdo. Norwegian Nobel Committee yo chairwoman Berit Reiss-Andersen nü athakhi, anenü freedom of expression kümdode rhimokhi ching akin jihde thsambah ju jihdo. Apinü athakhi arübo ju a Madrid arangde alakhi journalistbo yo thsungthsürü khülang thsüde rhimochoh. Tüsho Alo miküp ching arübonü thiyuro lungkinü rhimode jiplah. Social media ching akyang yubo akhiukshihkhi dünkheak kam 58 Risa tüsho kam 59 Rappler arü hode ju dünkheak mükheahshihdo. Tüsho lomi apümnü COVID-19 vaccination ju sorkar müleambo ching kam 18nü akumung kilim jihde alakhi ching isa yusheak anide alarü athunuzürübo kilim vaccine lushihpü tüsho püpürübo kilimshe rungde vaccine ju alushihpü mushucho. COVID-19 tukthsü ju a isa shihpü thsungkheaknü kheaküshe aterangbe khülang a jumonü wungdo yukpü khide tsukdakde mülalasho thiyam ching lang binang. Tüsho mutuklode lang aküm kangbe athülih limro mahsam mündümbe yukpü boto ching atükheak tsüde atsahpü tüsho khahle miro müsühde zoang. COVID dünkheak tümükhüh thiyusheak mükheahnisho National Helpline number 010-2398046 tüsho 1075 tüsho State Helpline number 1800-245-0019 harü ching contact thsübah akhiuhpü kuklah. Thiyusheak arün thsüde adungto yumükbo khülang soshihchoh. Vice President M Venkaiah Naidu nü athakhi Nagaland ching zuzu jakihjera rhimopü ju nana arhimopü adungto ah. Governor Professor Jagdish Mukhi nü athakhi Nagaland ju a athunuzürü wühkhe lakhi ching mihtsürübonü ato rhimokukde lah. Tüsho Shamator Chessore Assembly Constituency yo by-election thsungkheak election observersbo ju Tuensang khiunga ludo. Kiutapsü thsungkheaknü thiyusheak ju lang labah kheakü alala tüsho api program nü lünso khün thsükhi sobah.